Mas Aquarium Permana ini dari Komunikasi Digital dan Media Angkatan 2009. Saya izin bertanya untuk burung merpati, Bu. Kalau burung merpati itu yang setahu Ibu gimana tuh, Bu? Oke, kalau orang dulu biasanya merpati itu dicirikan sebagai lambang kesetiaan ya. Tapi padahal sebenarnya enggak juga gitu kan. Kalau kita, setahu saya, kalau merpati itu kalau misalnya kita lomba gitu ya, lomba merpati di tengah jalan ada, biasanya kan yang dilombakan yang jantan ya, dilombakan yang jantan. Nanti misalnya di tengah jalan atau di tengah area itu ada betina lain, dia bisa aja pindah ke betina lain, itu aja sih. Kalau keunikan sendiri dari burung merpati itu, Ya tadi ya, merpati itu biasanya sering dijadikan untuk hobi ya. Hobi juga bisa dijadikan dilombakan ya, merpati terbang gitu kan, terbang jarak, dan merpati biasanya ada yang dilombakan ketinggian ya. Nah, tapi sebenarnya merpati juga bisa dimanfaatkan sebagai penghasil pangan. Ya, kalau misalnya Mas tahu di pecel lele kan suka ada tuh apa, pecel burung dara. Itu beranak merpati. Burung dara dan merpati itu sama. oh berarti burung dara dan burung merpati itu nggak ada bedanya? Nggak ada bedanya, sama aja. Makanya tadi saya bilang merpati itu bagian dari unggas. Karena dia bisa dimanfaatkan sebagai penghasil pangan. Kalau perbedaannya, Bu, mungkin Ibu tahu jantan dan betina burung merpati. Jantan betina kalau merpati saya nggak begitu hafal ya, tapi kalau saya nggak salah yang entah yang jantan dari Eropa. Kalau habitatnya dia sendiri kan biasanya di mana? Kalau merpati sih di mana aja kayaknya bisa tinggal kayaknya, bahkan di sekitar pemukiman rumah. Adik saya aja juga pelihara gitu ya merpati gitu di rumah, dan dia perkembangbiakannya kan cepat, nggak rumit gitu kan, nggak usah kadang-kadang nggak kita lupa kasih makan, dia bisa cari makan sendiri gitu kan. Nah, memang habitatnya dia sudah tadi, karena kita bicara tadi ya, ada unggas, sudah didomestikasi, sudah dijinakkan. Merpati ini sudah sangat sama manusia itu sudah bukan ya, sudah familiar, jadi sudah bukan menganggap sebuah ancaman lagi gitu. Jadi bisa tinggal bahkan di lingkungan rumah juga bisa, dan tidak perlu dikandangkan karena dia bisa kembali lagi ke rumahnya selama tadi ya, kalau istilah masuk unggas sudah, iya, dan tadi asal tidak di istilahnya tuh kelepek gitu ya. Kalau nggak dikelepek sama betina lain, dia nggak akan kemana-mana, pasti betinanya kan itu terus gitu. Mungkin itu alasan disebut burung setia kali, Bu, ya. Iya, tapi sebenarnya nggak setia. Sebenarnya nggak setia, bener. Penelitian Nggak Bu setia. dokter ini, dokter Sri Darmati, Sri Darmati justru nggak setia. 27% merpati itu tidak setia justru. Kalau kamu mau bicara tentang hewan yang setia, justru buaya yang setia. Hanya satu betina, satu jantan. Gitu. Aneh ya? Kalau makanannya si merpati sendiri tuh apa, Bu? Kalau kita bilang pakan, itu berarti harus campuran dari berbagai bahan makanan ya. Nah, tapi kalau kita cuma kasih satu bahan pangan, misalnya kayak jagung, biasanya kan kalau masyarakat umum ya, contohnya kayak di sekitar rumah saja, kalau ngasih makan merpati mungkin hanya jagung tok atau beras tok gitu. Itu sebenarnya tidak komplit gitu, karena dia butuh kan, kalau jagung, beras itu sumber karbohidrat. Kalau kita mau bicara makan, kayak kita aja manusia, kita makan kan nggak cukup hanya makan nasi aja kan, harus ada lauknya, harus ada tahunya, ada telurnya, ada proteinnya. Nah, jadi ya mungkin bisa menggunakan pakan-pakan, kalau kita beli di toko burung gitu ya, pakan pur gitu ya, atau pakan jadi konsentrat. Kalau kayaknya yang merpati ada dua jenis tuh ya, burung balapnya dan burung hiasnya kalau nggak salah ya. Ya, memang merpati ada balap pun juga ada yang tipenya berdasarkan balap ketinggian, juga ada yang berdasarkan balap jarak, kalau saya tidak salah seperti itu ya. Jadi merpati balap yang jarak dengan jarak tertentu, ada yang dengan mencapai tinggi tertentu, setahu saya sih gitu.
Kalau hias ya memang ada ya kayak merpati pos Iya, gitu merpati ya. pos. Katanya sih konon dulu itu digunakan untuk mengirim pesan gitu, tapi saya nggak tahu ya apa itu betul atau tidak. Kalau ciri burung merpati hias ya Bu yang terkenal mungkin ciri Iya, kalau karakteristik. merpati, kalau kita bilang ternak hias, pasti dia memiliki keunikan secara fisik atau mungkin suara gitu ya. Tapi kalau suara mungkin merpati tidak ya. Nah, berarti kalau kita bicara merpati hias, berarti dia memiliki keunikan dari segi penampilannya. Entah itu mungkin warna, bulu ya, atau mungkin bentuk bulunya, kan kayak merpati pos itu bentuk bulunya seperti merak gitu kan, Iya, betul, berdiri. betul. Atau mungkin ukuran tubuhnya gitu, karena ada juga ternak yang semakin kecil justru semakin bagus gitu ya. Padahal kalau kita berbicara unggas, berbicara ternak, tentu pengennya yang semakin besar semakin bagus gitu, karena produknya semakin banyak gitu. Kalau saya ingin tanya Bu, kalau di Indonesia kan, kalau di Turki kayak di Amerika burung merpati itu kayak Iya. liar gitu, kalau di Indonesia enggak. Kenapa ya Bu ya kira-kira? Ya karena memang kalau behavior manusianya juga kan beda. Kalau kalau di luar negeri mungkin orang ngasih makan itu nggak akan nangkepin ya. Kalau di sini coba deh, Iya, betul. itu udah jelas ada yang punya aja bisa hilang gitu kan. Iya, iya. Ya itu pertama. Terus yang kedua juga mungkin karena kita kan emang daerah tropis. Kemudian juga burung-burung itu juga kalau untuk ternak itu sebagai prekursor atau sebagai perantara penyakit gitu, sehingga memang usahakan kalau kita punya ternak, kalau bisa jangan ada unggas lain yang apalagi unggas liar gitu. Nah itu kita nggak tahu kan, kalau liar kan dia dari mana, bawa apa yang ada di badannya, kita nggak tahu, makanya biasanya dibatasin gitu. Kalau paling untuk yang terakhir, kalau burung merpati yang dipotong ada spesifikasinya nggak sih Bu? Apa burung merpati mana aja? Enggak sih kayaknya ya, nggak ada ya Pak Asep ya. Ada ya? Ya kan merpati dibagi tiga, merpati racing, produksi, sama hias. Iya, Dan hias tadi bentuknya nggak ada kiai kipas gitu ya hias. Kalau racing itu yang balap, dadanya biasa mengusung tinggi, racing itu yang buat balap-balap itu. Nah, terus ada yang produktif yang berbadan besar, kayak macam merpati giant seperti itu. Itu kita dulu ada ini ya, ada farmnya ya, farm merpati, jadi khusus dia ternak merpati. Di Cisaat dulu pernah waktu masa kuliah itu dulu ada kunjungan di sana, ada produksi. Walaupun memang Itu kan yang dia makan ini khasnya itu piyik itu jadi makanan anaknya. Anaknya yang dipotong bukan yang dewasa, kalau itu alot, tapi yang baru berapa minggu gitu. kayak puyuh lah Ya. ya, ukuran puyuh. Ya, itu yang anaknya piyik gitu. Memang Makanya kan ada apa jualan darah gitu, apa burung darah gitu ya, itu yang pecel burung Ya, darah. gitu kan. Itu dari anaknya sebenarnya yang bagus tuh, yang bukan dari yang tua. Ada khasnya ada ya. Jadi anaknya yang dipotong gitu merpati. Baru bulunya baru keluar tuh. Ya, mungkin cukup itu saja Bu. Terima kasih banyak Bu. Oke.